Uanga Sisimiormiuuvunga. 1940-mi inunngorlunga 14. decembarip. Tassa siuaasakka aamma tamarmik Sisimiormiuupput. Berthelsen. Inuusuttunngorama apersortitsiaannarlunga atuarunnaarpunga. Taava taassuma kingorna nukappiaraatitut Ilulissarimi aallartippunga. Elektrikerinngortussaagaluarpunga kisianni tassa ajoraluartumik Danmarkimi ilinniarnissannut inissaarussimagama Ilulissarimi naalagaata aperaanga: Qanoq isumaqarnersunga maskinarbejderimut mekanikerimulluunniit ilinniassanersunga. Kisianni oqarfigaara uanga ataataga apereqqaarallassavara. Ataataga saffiujuugami. Taamanikkut oqartarnerat tunngavigalugu saffiuutut naammassinikuuvoq. Ataatamilu piumasaannaalallugu taava ilinniartunngorpunga Ilulissarimi inuullunga 1957-imi Amutsiimmut. Amutsiimmi ilinniartuuvunga inuit taamanikkut pikkorissorujussuit ilinniarfigalugit. Taavalu 1961-imi ilinniartuunerminni naammassigama 61-imi umiartulerpunga aamma misigisaqarusullunga allamik. Tassalu allermeesterinngorpunga Aasianni nunaqartumik taamanikkut angerlarsimaffeqartumik. Diskobultimilu angalasarluta nuannersorsuaq taanna aamma puiunngisaannarpara. Ukiut pingasut sungajaat umiartorpunga. Annertoorsuarmik taamanikkut sammisassaqanngilaq. Qitik, amerlumi qitik, nuannersorsuarmik taanna malugisarparput. Taavalu uagutsinnut aliikkusersorneq inuusuttuaqqatut aamma kammagigaluaralu Tinasi qiimasuugatta. Inunnik nuannarineqarluartuugatta inuusunnitsinni. Taamanikkut uagutsinnut aliikkuserluta assigiinngitsutigut ingerlasarpugut taamaaliorluta. Pingaartumik aasami. Tassa amerlumi unnuami qitittuasooraangata qiimalluta inuusuttuaqatigiilluta assigiinngitsugalugit ilagalugit nuannersumik uagutsinnut aliikkusersoqatigiittarpugut. Taamanikkut annerusumik ornitassaqanngilaq ungdomsklubbini allanilluunniit. Uanga spejderinut ilannguppunga 1900 eqqaamanerlunngikkuma 52, 53. Taamanikkut spejderinngussagama Poul Madsenip spejdereqarneq aallarneramiuk maani Sisimiuni. Taava spejderinngortut tunisaramigit qungaseqummik aappaluttumik piumaffigalugillu annoraamik taamanikkut anorisiutinik taaneqartartut qalipaat sungaarujuttoq. Tassami spejderit uniformianut assingusoq annoraaq taamanikkut atorparput. Taavalu aperaanga spejderiulluarsinnaanersunga, soorunami angerparaama pilereqigama. Taava ataatsimiittarnigut assigiinngitsut atuarfimmi ingerlattarpagut, taamanikkummi allamik ataatsimiiffissaqanngilagut, aamma ilinniartitsisut ilaat fyrreeriatsigut taamanikkut tassa atuarfimmi qujanartumik nuannersumik aamma ataatsimiittarpugut, unammisarpugut assigiinngitsunik. Aana aamma nuannequtaa spejderit aallaassagaangatta sumulluunniit. Tassa spejderinnguit aallaarlutik tutsiukkaangata. Inuit immaqa eqqumaat maammertarsimapput taamanikkut sialuttaqanngitsoorneq ajorami. Sialuup nuannarisupilorujussuugatsigu taamanikkut. Pilukkatik ilaat. Taava 1955-imi, siullermik 54-imi. Taamaallunga ullaakkut atuariartorlunga tusalerpara kalerrisippunga Danmarkiliassasunga. Tassa spejderit arfineq-pingasut Danmarkimut Toqqarneqartussaagami taamanikkut. Taava uanga nukarlersaallunga taamanikkut Danmarkiliartussanut ilanngussimavaannga. 1954-imi. Aamma nuannersuaq aana taamanikkut aallartussanngoratta. Taakkua Danmarkiliartussat aammami ilaqartarpugut allanik. Taava GTO Ittutta Paul Madsenip isumaqatigisimariaramiuk aningaasannguamik pissarsitaarnissarput sianertaralugu nassalassamik. Siorarsuaq nuparammersuaq sioqqani immeriartortarparput taamaalillugu GTO pisiassaa. Taamaalilluta oqinnguamik nassataqartitaanissarput siunertaralugu taamaaliorpugut. Maanngaanniit aallarpugut Juutumik, Juutumi ingerlaarpugut ilaatigut illoqarfimmiit illoqarfimmut utertarlugu ingerlagatta ullorpaalussuit taava Narsarsuarmi Uummannamut ikivugut, tassalu Uummannamut ilaallu Danmarkimut aallarpugut 1954-imi taamanikkut. Uanga taamanikkut umiartornerlunnermi saniguullugu Danmarkimut apuuppunga. Nuanneqaaq taamanikkut Danmarkip kaajallillugu cykelertussanngoratigu. Tassa Frederikshavniminngaanniit aallartippugut, taamanikkut Frederikshavni angerlarsimaffittut atorparput. Uangalu immaqa nukarlersaagama mikisunnguullungalu ilami oqassaga taamani maaseeraagallarama. Tassa nuannersorsuarmik pineqartarpunga ajunngitsorujussuarmik, illoqarfinni assigiinngitsuni ullormut anguniagassaqartaratta. Angusatsinni tikikkutta aviisiliortut siunitsinni. Tassa allalu persarissanagu uanga. Taamanikkut tassa ilisarisimaneqarluartorujussuanngorpunga Danmarkimi assigiinngitsuni allaat nalusama aterataareerlugu ilassisarpaannga soorunami nalusarsuinnarma. Tassa aliikkusersorneqarluartarpugut soorlu illoqarfimmut pigutta. Unnukkut spaaterit tassanermiut piareersimasarput aliikkusersoqatigiumalluta. Katisimaaqatigisarpagut nuannersorsuarmik. Taavalu aamma ingerlaarnitsinni spaaterit tassami aasarisseruttormat nunaannarmi aallaartut tassami taama katerisimaarlutik, peqatigiittut ilagisarpagut assorsuaq nuannertarput taamanikkut. Tassani taamanikkut Danmarkimi jamboree-teqaratta spaaterorpassuit nunani assigiinngitsuninngaanniit. Taava ullut arlaanni periarfissarigatsigu tamatta spaaterit Aalborgimut nikissasugut qimatsivittunut ilaalluta. Taava Aalborgimukaratta spaaterit assigiinngitsut tassani aliikkusersuissagatta. Tivolimi silamiittoq isiginnaartitsisarfinnguaq. Taamanikkut uagut tassavittulu aajajaartippaatigut aamma. Uffa paasisimasaqanngitsugut tamakkuninnga taamaattormi kanaliugatta upperisimagamisigit nuannarisupiloorujussuugaatigut. Taamanikkut inuppassuit isiginnaartoqaagut tassani. Danmarkimiippugut qaammatit pingasut. Taamani nuannersorujorujussuarmik. Uanga puigorneq ajorpara aamma eqqartortarpara assimmi asserpaaluit pigaakka tamaanga tunngasut Danmarkimiinnitsinnut. Taavalu aamma Danmarkip ilaani soorlu Læsø Frederikshavnip avataaniittoq, avatinnguaniittoq qeqertannguaq. Taanna aamma orninnikuuarput ulloq arfineq-pingasut feriarfigalugu aamma tassani nuannisarujussuaqaagut. Pikkunarpoq nuannerlunilu. Taavalu aamma ingerlaannerput tassami aatsaat uanga tappavani cykelerneq ilinniarakku. Ingerlaarnitsinni aamma qasseriarlunga apornerpunga. Imaappoq pulaminnerpunga. Tassa siuninni unittut uninnissaminut nalunaareersut tallimat napparlugu takunngitsoorlugu ilaanni siulera aportarakku. Aamma taamanikkut cykelit assakaassuini narlorsaanik tukkartuinnarlugu ilikkaavillugu. Ataasiarnatami sikkilittaassakaasui apornitsinni, ajutuulaarnitsinni equtittaratsigit. Ila assorsuaq taamanikkut nuannersorsuarmik ingerlavugut sumut tamaanga pigutta ajunngitsuliortorparpassuit inuit. Tassa assut pingaartumik kalaaliusugut paasigaangamisigut taamanikkut assorsuaq ajunngitsuliorfigisaramisigut. Taavalu aamma ornitatsini Pooli ilisarisimasaani sumiluunniit naasorissaasuniittaratta. Tamakku naasorissaasut uumasuusiviisa ilaanni aliani sinnguttarpugut soveposemik. Tamakkua kisimi qinngarnaartuupput teriaraalaat. Aatsaat Danmarkimiippunga taamanikkut. Taanna uanga puiunngisaannarpara taamatut spejdererullu tappavaniinnerput taamanikkut. Ila tikitatsinni akuleruttaratta akulerutivilluta. Assut nuannersumik. Soorluli uagutsinnut qangali takusimasut tassa taamatut ingerlasarput taamanikkut inuunerput. Qaammatit pingasut Danmarkimiippugut. Siullermik una eqqaalaarlara. Angerlariartornitsinni aamma kunngikkunnut pulaartitaagatta. Tassa kunngikkunniinnut aamma pulaaleratta taamanikkut nuannersorujussuuvoq. Kuffertigut tunniutereernikuullugit tamakkulu kalaallisut atortugut kamigut. Tamaasa kuffertip iluaniittut. Aamma tassa aaqqaarlugit aatsaat tassa qineqqaarlugit aatsaat tigullugit aamma tassa atillugit tassa kunngikkunnut pulaarpugut ataasialleq kamigut taamaalioqqugamisigut. Taamanikkut dronningip Ingerip oqaloqatigaatigut Amalienborgimi. Aamma taanna isernarujoq. Taamanikkut nerinngilagulluunniit ulloqeqqami eqqorlugu ornittussaagatsigit. Isumaqarluta tamussilaassagatsigit uperligajaagipput. Tassami taama oqaraniaguinnerup kaakujuppugut assut taamani. Kisianni nuanneqaaq misigisaq. Assorujussuaq nuannerpoq. Bjørnilal-pistaageqarneq taamanikkut atuukkami nuannersorujussuarmik spejderillu tamakku aamma ikiulluartaratta ilaatigullu ingerlattarlugu. Taamanikkut nuannersumik ingerlattarparput Bjørnilal-pistaageqarneq. Taavalu tassa 1900 aamma 55. Taava aamma aalajangerneqarpoq spejderit illutaarnissaat kissaatigineqarluni. Tassa taamaalilluni aamma 1955-imi Nuup Kujataani marrarnut Amerikamiut mittarfeqarfikuannut sorsunnerup nalaani paqakikorsuarni piiaajartorpugut spejderit illuata amissaanik. Tassa taava spejderit illuat marrarninngaanniit Amerikamiut paqakikuisa qisuttaanik sanaajuvoq. Tassa massakkut ajoraluartumik spejdereqarneq maani ingerlanngilluinnarpoq. Siullermik spejdereqarneq pingaarutilerujorujussuaq. Inuusuttuaraanni spejderinngorsimagama taanna uanga assut assigiinngitsutsigut misigisassatigullu iluaqutigisarpara. Taassami taamanikkut spejderiuatta atukkagut assigiinngitsut misilittaasarpugut assut sumi tamani kuunni nunaammi sumiluunniit aallaartaqigatta taamanikkut nuannersorujussuuvoq aasami. Tassa tamakku assorujussuuvoq uannut ilinniutaasimapput. Pingaartumik nammineq pisinnaalerlunga angalasalerama atorfimma saniatigut piniarnikkut assigiinngitsunik. Tamakku misigisimasakka assigiinngitsut ilinniutigisimaqalugit iluaqutigisaqaakka.